empezado. Y vamos a ver si aquí me falta ya. Oh, no se debería jugar. Ok. Ok, la amarga, Absol. Este tipo de dragón. No, no, Absol no es dragón. Este ¿es siniestro o es acero? Ok. Voy a hacerle ida y vuelta. Ya. Abriré otra vez. Otra vez tú. Y el chorro. Ya. Que vale. Voy a hacerle sofoco. Ok, no puedo hacerle. Ahí vino. Atrás salto. Bien. Ok, no. Sube al 19. Ok, el ataque sube mucho, 25. La defensa especial muy buena. La velocidad, rápido. Insultantes, jajaja. Bien. ¿Qué para acá? ¿Qué es esto? Oh, fin. Por fin. Necesitaba esto. ¿Crees que para realizar la fiesta se hace falta? Veremos. Aquí hay algo. Piedra oval. Ok. Que me dice en el bosque de texto hay muchos Pokémon de tipo veneno, pero no he comprado tipo ya. Vamos. Ahí está la Gardenia. Vamos. Aquí continúa. Gardenia. Malta. Gardenia, la líder de gimnasio. Hola, me llamo Arte, tú, que estás en 103, bienvenido a hacer misión, la bienvenida de un grupo de gente que lucha que se llama equipo Galaxy, que es primero con hoy. Ya. Antes asegura que tu Pokémon sea perfectamente salvo. Ok. Voy a considerar que si un texto entrenador y me mata un Pokémon, aunque ya me cure, se va a considerar como muerto. A no ser que no haya habilidad. No. Ok. Vamos con el primer Pokémon de ruta. No. Bueno, si es un Pokémon de ruta, obviamente no. Ya vaya Enigma. Y vamos a trabajar con el Pokémon. Esta es zona nueva. Y un Pokémon de ruta que es a los Beautifly. Ya. Sí, tengo que arreglar uno. Ya me salió. A ver. Necesito hacerle foco a uno. Voy a hacerle foco al macho. Porque Pokémon hembra no tengo mucho. Así que vamos a hacerle foco a este. Ok. Una caja eléctrico. No te voy a echar al otro. No. Listo.
16. A ver. Y vuelta. Pero no te lo puedo matar. Uf. A ver. Voy a cambiar. Voy a cambiar a este. Perfecto. Fuego sagrado. Ya, lo tomó. Luz solar. Ok, sube y salud. Agua bien, ya no mucho. Luz solar, o sea, luz lunar. Voy a recuperar la salud. Ay, deja usar luz lunar. Ok. Vale, se recupera eso sí. No se le va a atrasar esto. Ya. Voy a tener que echar ahora. Ya, bien, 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 bien. Ahora sí. Ay, atrápate. No, no, no. Ya, ahí, ahí, ahí. Ya. Ok, bien, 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 bolsa. Bien. Bolsa, atrápate, o si no, esta oportunidad la voy a perder. ¡Ah! Usa luz lunar. Usa luz lunar, por favor. Usa luz lunar. No, con la férrea no. Ay, ay. Ya, vamos, segunda oportunidad. A ver. ¿Un Luxio o un Pidgeot? Uff. ¿Por cuál voy? Se me cae por el... A ver. Luxio o Pidgeot. O sea, ambos son buenos. Ya, el que sobrevive nomás. No, voy por el Pidgeot. Así que vamos a hacerle foco al Luxio. Ah, no.
Pokémon de ruta, así que no vale. Ya no sale. Me duele más eso. Autodestrucción es desgraciado. Menos mal que no era Pokémon de entrenador. O si no. Uff. Bueno. Se intentó. Ya. Ok, vamos por aquí. No, por aquí no. Ay, no tengo corte. Sí, pero a ver. Ya me lo corté. Ok. Ya. Solo que... Uf. Esto puede ser fatal. Esto puede ser fatal. Yo no digo nada. A ver. Enfado. No. Ya. Veneno X. Alkindra. Ya. Bien. Esfera oral. Hola. Bien. Ahora, veneno X al fierro. Voy a ver aquí. Ay, bueno, me ¿quién con eso a mí? Esfera oral. Voy a cambiar. Voy a cambiar. Aurelio. Bomba sónica. Ya, no me quita mucho. Fuego, sofoco al fierro. Listo. Bien, falla ese ataque. ¿Qué no puedo iluminar? Vaya. Ok. ¿Verdad? Oh, Flood Cell. Ok. Mira, no. Mira, demasiado. No. Ya. Bien. Vamos. Me queda uno.
Ah, no fallí. Ya, menos mal. Uf, yo dije me voy a perder a un niño. Yo voy. Uf, estáis débil. Me va a cambiar. No, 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 si se te entera. Uf, a ver qué hago aquí. Uf. Datos. Defensa 22, persecución 28. Movimiento. Me la voy a jugar. Ya. A ver que se lo haga el otro. No, pero no con mi luz lunar, hay que atacar. Ya. Hay que atacar, hay que conseguir energía. A ver, la receta. Con la férrea. Bien. Eso. Golpe umbrío. Ok, con la férrea. Rayo. Ay, ¿por qué el chompe ese? Ya, bien. Bien, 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 bien. Ok. Uf. David, muy difícil. A ver. David, muy difícil. ¿Qué es esto? ¿Ciencia marino? Ok. Oh, bien. Al abordaje, muchachos. Cuando entrenen especialidad. Este es el entrenador igual. Ah, no, son psíquicos. Ok. Lumi y Moti. A ver. Voy a hacerle el contenido a Gloom. Me acuerdo. No. Que la otra navaja está aquí. Vamos, mátalo. No. Uf. Doble fotón. Ya, menos mal que le pego al otro. Necesito cambiar. Necesito cambiar. Necesito cambiar. Aurelio. Bostezo. Ya, terminar el otro. Ya, bien. Ya, la línea de sofoco, no me falles. Ay, no, me fallé. Ya, con la feria, bien.
martillazo. Oh, me Dios mío. A ver. Ok. Láser. El cuerno. Se echó el Squirtle. No afecta, ya. A ver. No. Tendría que ser enfado. O sea que entonces poniendo X. Ya, vamos. Okay. Rompa, no debería de. Ya. La vi brígida. Ok. Vamos a ver. Ya. No sé cómo estoy sobreviviendo. Ok. Bueno, aquí somos aquí mosca para así, ya no hay problema. Allá no, allá. Oh. Otra vez. Super poción. Ya. Quiero tratar de comer lo menos poción posible. Ya. Vamos a ver contra esto. Y aquí tenemos un enjambre. Eso me lo he encontrar un poco más raro. Ya, un Persian y... Ok. Ok, golpe un día no le hace nada. Picoteo. Vamos a hacerle un poco al explode. Ya lo hice nada. Poco resplandeciente. A quien se lo haga. ¡Me lo hace a mí! Ya, menos mal que me quita mucho. Ya digo sepa. Tampoco quita mucho. Ay, me paraliza. Bien. Ya, aquí también. A ver, Nasa.
paso pincho. Ok. Cola férrea, bien. Ya, uno menos. Un líquido. Otro tipo normal. Uff. Explore. Ya, bien, lo menos. Se le da sobre velocidad. Un balto ahí. Este tienes que tener cuidado. Ya. Ok. Le quitamos. Ya, bien. Luz lunar. Lo usaste justo en el momento preciso. Ya. Pucha, a ver, es que tiene esa estela, así que concentrarme. El fado, no lo puedo traer mío. Ya, vamos a hacerle aquí este. Bien, lo envenené. Falló. Sentencia. Con la férrea. Ya. Sol matinal. Ok. Esto que parece de camino del tiempo ya. Por sonámbulo. Uff, es interesante. Sol matinal por sonámbulo. Ya, me la juego. Me la juego. Vamos al enfado. Listo. Toque X. Ok. Zumbido. Ya. Los lunar. Ya, recupera su salud. Y... enfado. Listo. A tu casa. Bien. Hemos derrotados. Y parece que esto sigue. Vamos a ver. Ya. Por acá. Oh, mira, hay un objeto ahí. Ouch. Esto me parece también. Un spinda. Ahí no sé. Incienso floral. Ok, no sé si para allá, así que vamos a combatir contra esto. Y le damos. Antes de que mi presencia y no tengo que ya, ok. Démosle.
A uno y uno. Un Caterpie y un Whirlpool. Veneno y un bicho. Ok. Al 15 está esto. Ok, no me puedo confiar, no me puedo confiar. Uff. Sí, me parece foco mío. Ahí está. Es que si me matan. ¿Me la juego? Ya. Me estoy arriesgando. Trueno. Me lo hizo a mí. Ay, me fallé. Me duele. Ya. Voy a cambiar. Creo que iré con este. Volumen para acá. Pasa, ok, falló. Cometa. Ok. Al menos. Subo a 18, bien. A ver el ataque especial que tiene. Ok. Voy a hacerle enfado. Luz lunar. Se recupera. Me parece bien porque está muy debilitado. Demolición. Cuidado, esto va a doler. Ya. Menos más que tengo buena defensa. Ya. Ok. Ok. Uf. Ay. A ver. ¿Esta vez queda o no? Ya. No puedo estar para allá. Ok, vamos a ver qué objeto es este. Para lo mejor. Igual me salió Pokémon. Bueno, dos. Mira los Pokémon que me hice salir. Ok. Uy. Diente marino. Ok. Y estamos casi llegando al final. Listo. Ahí está la salida. Que hemos conseguido llegar. Creo que esa es la manera de conseguir. Ok. Y bueno, vamos a dejar este capítulo hasta acá. Espero que les haya gustado. No olviden dejar su like, suscribirse, comentar. Y eso, y si quieren más me lo piden. Así que nos estamos viendo en una próxima edición. Adiós.